Российскай Федерация правительствотын премьер-министра Михаил Мишустин бу күннэргэ кэлэ сылдьан республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаевтыын көрсүһүүтүн түмүгэ Таатта улууһун дьонун-сэргэтин уонна Авсентий Егорович Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей коллективын бэркэ улаханнык үөртэ. Биһиги 25 сыл устата турууласпыт туруулаһыыбыт оскуолабыт дьиэтэ тутуллар кыахха киирэн федеральнай үптэн эбии үбүлэнэр кыаҕы кыахха киирэн эрэрэ барыбытын долгутар. Бу күннэргэ оттон биһиэхэ оскуолабыт проега экспертизаны ааһан эрэр. Ол аастаҕына кини оттон тутулуута тута саҕаланыахтаах конкурс ааһан ол иннинэ биһиги оскуола эргэ дьиэлэрбит барыта көтүллүөхтээхтэр. Билигин оттон биһиги оскуолабыт дьиэтиттэн көһөн балаҕан ыйын бастакы күнүн Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолатын аҥарыгар икки симиэнэнэн үөрэнэргэ былааннанан олоробут. Биһиги оттон оскуолабыт тутуллар сирэ-уота бүтүннүү улуус дьаһалтатынан быһаарыллан турар. Онно баар дьиэлэр бүтүннүү көтүллүөхтээхтэр уонна федеральнай оттон тэрилтэлэр бааллар. Ол тэрилтэлэри кытта сүбэлэһии бара түмүктүүр этабыгар киирэн тураллар. Онон тутуу саҕаланна даҕаны сирэ оттон барыта бэлэм буолуохтаах диэн биһиги эрэнэбит. Онон бу кэпсэтии түмүгэ бары туохтан да харгыстаммакка дьиэ-уот этэҥҥэ тутуллуо диэн эрэлбит улахан.